Hainohai Bishramganj ni Patimungo Kwrwngjak tei Khorokdokno arrest Khlaikha police Koktisal hora borokno arrest Khlaikha Bishramganj Thanani police borokni mung Rudradev Burma Manik Kumar Dev Burma Bimol Dev Burma Rasudev Burma Omid Dev Burma Vidyashagar Dev Burma Hastini Mantri Okrani Tagi Mumbai Sangrong Salo Tripura Sigilino Basmal Khung Bisingo molestation Khlainai Shiklano arrest Khlaimani crime branch Apa Haikeno Fashalo Basmal Khung Sibai Shukrop Khlaijak ni Patimungo Kwrwngjak tongnai Khoroksa borokno arrest Khlaimani police Minimum Sanjib Dev Burma Patimungo ke Abu Hai Laitanai Kadakshal Horo Khoroksa Tripura Shikli Basmal Khung Bisingo molestation Khlaijak mani Patimungo Tino Udaipur Agotla Thanglai Shuk Khlainai Kisasuk Malkhung Rokno Kasumani Yaglo Sibai Shukrop Khlaimani Amsani Kisasuk Tungfla Laijak Lukurok Hastini Mantri Okrani Tagi Mumbai Sangrong Salo Patimungo Kwrwngjak tongnai Khoroksa borokno arrest Khlaimani crime branch Paithago hunke Basmal Khung Sibai Shukrop Khlaijakmani Patimungo Kwrwngjak tongnai Khoroksa borokno arrest Khlaimani Bishalgot Thanani police Binimung Sanjib Dev Burma Abun yaglo hainohai Bishramganj ni Patimungo Kwrwngjak tei Khorokdokno arrest Khlaikha police Koktisal horo borokno arrest Khlaikha Bishramganj Thanani police Bornimung Rudradev Burma Manik Kumar Dev Burma Bimol Dev Burma Rasudev Burma Omid Dev Burma tei Vidyashagar Dev Burma Huiza Koktomani Bishinti Koktisal horo borokno arrest Khlaijak kahani shaka Bishramganj Thanani ushi আজকে আমরা গোপন সংবাদের ভিত্তিতে আমরা আজকে ৬ জনকে আমরা গ্রেফতার করেছি তাদের নামগুলি হচ্ছে মণি কুমার দেববর্মা আর রুদ্র দেববর্মা আর বিমল দেববর্মা রাজু দেববর্মা আর হচ্ছে অমিত দেববর্মা আর বিদ্যাসাগর দেববর্মা তাদেরকে কি এখন কোর্টে পাঠানো হবে তাদেরকে এখন আমরা কোর্টে ফরওয়ার্ড করা হবে আপনার নামটা আমার নাম চৌধুরী দেববর্মা ও Bishramganj পিএস Aba Haikeno Patimungo Kwrwngjak tei kubun borok roknobo arrest khlainani bagai habo ongkhorjak tabo police Bishalgori Jiboni Kokthum Chini Khorang